Danga kato dari nangadi tepacak palu gaek melana baparak tabu jawab tak ada gaek kini. Labungin jawab dipak gaek tu mah tak bisa babu nilai baru bertanya Sultan Asrul. Kini cuiko malah digaek tukang nama ambu. Dangakan bana mula dirang mudo nangka jadi rajo disiko nama buik mula galang ko kini. Indah ado lain daripada ambo sendiri mencetaknya orang mudo. Ambo sendiri mula mencetaknya tak ada lain daripada ambo sinan bakato jale-jale tumpak kepada Sultan kini. Nan kajadi rajo di sini nambah nama nan Sultan Asrul jale-jale gaek katoken iyo kok gaek nama buet iyo kok gaek nama jadi. Gaek malah nama buek galang itu bana katanya kini cuba jalekan kini nak samo sanang dalam hati nak sajuk dikira-kira tindak guna malah dirantang lama kalau itu nak kade sabut kalau cok itu nak kade bilang tumpak di badan nak diri gaek memang nama buek tapi si upiak tak percaya kabaa juga badan kita. Kini cuiko katora nangadi dangakan bana malah dituan iyo tuan Sultan Asrul kita nang bulia capek kawin tanyakan bana dipak gaek sia bana orang nama buek tak mungkin buatan gaek nako. Cuba tanyakan ka gaek ko barang siapa malah nanti bo iyo nama buek malah galang ko iyo malah di gaek jalenya atau kok galang malah gaek cilo. Cuy itu bana katanya kini rancak jalekan nama buek cuy itu bana katona ngadi kasa jale orang nama buek asa tiba orang tu dadapan kita desinan kawin dilangsungkan. Cuy itu bana malahnya kini labara arak sapan nagari baso Sultan Asrul kajadi rajo kakawinnya putih lenggong ini galang lah sudah kece orang ala pai gaek tu kini hanya kabakan malah di rajo tapaso majapui si buyong tu anak tu jale orang buru babaju terak tu meri basarawa batumbuk-tumbuk lalamo di dalam rimbo. Cuy itu bana malahnya kini dan bilang bana jale-jale tumpak kepada malah badan ninyo nan gaek malah bajalan tadi litak-litak gaek bajalan ni buati bana mencalinya ala langsung gaek ke ladangnya setelah tiba di ladang tabu mande nak kandung Sultan baru datang mande nak kandung sayang gaek lah diterima nak galang dirajo tapi hasilnya balon tantu. Mangalo hasilnya gaek balon tantu mangako gaek serahkan galang tu kini sabalun ado hasil kita atau ko ado hitam putih jitu bana katanya kini balun jale dapet di awak manga galang gaek serahkan jitu katanya kini. Onde nak kandung Sultan baru tibu ambo takui di rajo siko nak sangat pamerang kini ciko di nak kandung gaek tersuruh tersarayo menjapui Sultan datang kamari.
tunangan anak rajo tu bana nama nyuruh japit siabana nama buek galang itu kato orang nangga itu sabalun mola sultan dijapit kena gae balun boleh pulang gae mungkin nyotana di sini onde nak kandung tolong labaa kato sampai sultan Asril menjawab onde gae dangaken bana iko contohnya para saya niko modenya baju ambo dalanggang ranami kaboli gae Basabala gae tentang itu biarnya japui kita kamari citu bana kato sultan rancak mati padoi duit menanggung semacam iko bana citu kato sultan Asril para sayen gae nambo tanggung kalau umbo kapan para sayen na ye mato sajo tentangannya bila gamana pune tanah gilo maira mengkuk juo saja secakam gae dari tanah gilo jetimang buruk juo Gilo ditimang malah buruk yuo itu bana katanya kini sedang untung kadian ala nanda bilang malah na sultan tadi banamo na sultan Asril kini ceko malah digae tumpak kapado gae badan diri kini ceko sabananya kok gae malah kini cetu karyati tepaso ambo pai juo tepaso ambo kare manurut dengae ibu pulo ambo digae biarlah maklu badan ambo saja gae sampai taniayo cuy tuana kato sultan tumpak pandapik gae badan ambo biar taniayo gae badan diri saja nurang taniayo di badan kita ba itu bana katonya sultan dan etong sinan malakini mendanga kato anak ketek sinan kegae kata manu ngonde nak kandung sayang gae ibu baca rile disibuy kok nyampang nak salah karajo kita tapa buek kok kanyo pancung nak sultan dirajo biarlah mati nak kita kaduonyo lah sanang pulo hati gae ya nak kandung ula di gae ang tanya yo tabu sabatang buek ula itu bana katonya kini tabu sabatang malam buat ulah itu bana katonya kini ndak guna dirantang lamo ndak to bilang lamo lai sadang keninyo malah na sultan tadi nambah namo na sultan Asril tepaso pai jogae tadi lah berjalan samo jogae talita lita gae membawa onde nak kandung sultan baru dapet biarlah buruk nak pakaian sultan kok lain nak untung kadian ala kok lain muka buah malah galang nak buatan kita tadi kita kekayo nak sudah iko sudah pangangkatan rajo baharu nak itu bana katonya kini ndak guna dirantang lamu ndak to bilang lamu lai sedang untung kadian ala nande bilang nande netong sama so itu gae bajalan lana jasutan bajalan tali tak lita bajalan tali telete cali kacang menjalang junjung tali tak tele bantu alang menjalang gunung nanda bilang sama so itu jauh tentu basarang hampir jauh jale basarang hampir tando hampir kita jalekan tumpak kapado badan sultan rupanya sama so itu letampak ustano rajo urang rami indak tawado naninyo malah baliau sultan malayo kini nambah namo sultan Asrul nang kakak nang sultan Asrul lah duduk di hati gajah kunyang lah di arah-arah iling mudik tando kekawin hari itu
Beliau diambil jadi rajo, memerintah nagari setempat tu. Rajo iban dia ayahnya, pusakonyo jawe itu bana maso itu. Sabuknya satu-satu anaknya kata ayahnya, nan itu nama balik gunung. Kotak balik Sultan Asrul, mungkin kamati pada nabu, tidak tabado sakit mangato. Itu lebana katanya kini dak kuno dirantang lai sadang untung teka diala batumpak di Sultan Asrul mencali orang sangat rami indak tabado ibu hati pada sobana kakak ambo indak na lain na membuat karajo caro iko lesanang pulo hati liu indak tekana bo dalam ngare dalamnya campakkan di kakak kini indak jo jale ambo de inyo duduk di hati gajah kuning duduk di buah payung gadang di tiri langit-langit pulau kurang na banyak main yang ken di kasui nang depangi nang di api angku jopangulu indak tampak nang buru dibilanglah Sultan maso itu agak deinyo Sultan Asrul lati tersinggung maso itu mencari kakak sangat gagal laki pakaian angkatannya Ari badaro patang yuo bakato sinan Sultan Palembang kabake malah nang kajadi minantunyo nak kandung si upiek lenggo geni kok galang ala lah dapet kanda hati lah cocok galang kaduonyo mungkin yo kini langsung kawin Bakato di sinen melainyo kini danga dia ya sabananyo soal kawin mela perkara murah soal kawin naya jencame takeo ayam di musang gule hatinya sabalango jangan diambil bagalusang rancak bahungai nak nyela motuai agak di sungai Barame boleh tampak labuan kapak opak jangan came-came tak kalari gunung di kaja itu bana kato nanggadi itu lekato sabananya kini cuy kole di nak kandung tumpak kapado nak badan kita memang cuy itu sabananya itu pepatah dari dulu tidak lupui sampai kininya dan acok begitu aju tapi samantang nak pun ba itu indah elok balale-lale panjit tilawi tinggi-tinggi tibo di bawah pacabala bagolek tarui kailaman tajamu pandan di subarang golek kalai rancak kini nyawa di dalam tangan ala pareman banyak capek tangan sulit mati salah seorang cuy itu bana malahnya kini dan etongkan sama so itu tumpak kapado Sultan Asrul mencari orang sangat rami mencari pareman nilaimu dia tak
seorang aram namanya Apu, gak seorang indak nan tahu. Lain bana kawan-kawanku, itu bana nak kato Asril. Awak yo lain bana dari nan sudah babaju cabiak di badan. Pasara wala batumbuk-tumbuk, enjoy itulah sultan kini. Nande bilang-bilangkan bana, langsung kalaman le rumah mandi. Langsung kalaman di rumah mandi. Satu tibo di rumah tu agak lainnya tibo di sini. Nande netong le sultan tadi, nabanamu le sultan Asrul. Sultan Asrul indak menampak adik kandungnya. Entong barara ilmu dia duduk di hati gajah kuning. Di kandung indak takana, indak tampak dole adiknya tibo. Baru dan etong nanaya kandung sultan. Dia dapat mulai nyosi upik lenggo geni. Sultan Asrul tibo di laman. Babuni mencari jes itu peyonjang. Babuni balam tigo gayu. Bakukut kinantan cuci. Melenggo sandi 30. Bakaja caca ate paren. Tandorang barasa nala tibo. Mandanga buni-bunian. Babuni rengkiang liar. Agak sajo waktu itu. Rupanya malah tak ngacaro itu. Tekajui supik dalam karando. Balaka pintu karando. Keluar dari bilik dalam. Ngacalik sultan. Oh kata ngalalaman. Nyecalik lah sultan kailaman. Jale sekali malah sultan Asrul. Bakato sinan malah siupik. Danga di bapak kandung kami. Kini cuiko lah di ayah. Arakan calik kailaman itu siatu nan duduk. Nambah baju malah cabik-cabik bakain malah bertumbuk-tumbuk. Itu bana katanya kini aiko koma na pandai membuat galang saromen jo galang na nambo bau. Bukannya buat pae galang ko kini ndak nyecetak baru kini galang pusako sajak dulu waktu kami ke barangke dari nagari ya Sambo. Sesudah mendapik bunga garando membuat 2 buah pembawa tuan kandungan bocik. Pembawa ambo melacik pulau tuannya jatuan masuk lurah ya. Jatuh masuk ngari ke dalam ngari nan dalam. Ba itu bana malah kini tumpak kepada badaninya. Dia bilang sama so itu dan etong bana jale-jale. Satunya calik le kini-kini. Mencali ayat kailaman. Ketampak nan sultan Asrul. Satu lah jale sultan Asrul. Onde nak kandung sultan Asrul. Iyo kuang na na latibo. Iyo ambo yakini latibo. Lanai na sultan Asrul. Satu tasabui caro itu. Nyogorekan di sutaran Palembang. Sutangkok malah sultan tu kini. Nambanamu na sultan Asrul. Ditangkok kini di Dubalang. Ditan dalam tanah. Takabik malah di rumah jago. Bubarlah alik sakutiku. Kuranglah banyak bisik dasi. Macam-macam nanti jadi. Ado-ado sajo sultan Palembang. Anaknya kajadi rajo. Tak jadi kini dia
tak jadi ju. Iyolah malang bana tibo Sultan Asrul itu bana katanya kini. Baru dapet kabanan saya bunyi kabanyo nang ketek tibo itu kan anak nambah rasa itu kan anak melak balik gunung. Mungkin inyo kadiambil jadi rajo memerintah malah nagariko ditarangkan bana cie-cie baru dan etong ayakan ruang sarato jo putih candealui itu bana malahnya kini tiada penduduk nambah samo baropok samo liu sinan batanyo malah nantu kini ceko malah dinak kandung nambah namu na Sultan Asrul baabanasa dari rumah. Ko asa di rumah kaditanyo tekalo masuk da ulunyo betulak kami baduo di nagari ambo acok pulang ke kampung ko inyo hilang dak tentu sajo waktu kami barangke ado jalan ya basimpang duo sesimpang jalan karimbo sesimpang jalan masuk kampung narancak jalan nanyo tampu nang buru ambo manampuenya itu para saya nambo tampu sesudah itu ambo pulang de ayalah sakit mato lo bari kepiang di ayah lo bari kan ambo kudo namburu kudo pincang ambonya balien inyo bakudo malah rancak bana bakudo santiang inyo pai mencari bungo nilonali kau be mato ya kanduangko untung sampai ambo jo kudo nalita sampai ambo ke rumah malah inyo lenggo geni de inyo mangkotantu tampe bungo nilonali nandi tawan dewa dengan dewi diam dianjung 7 pangkat petuju rajo menjago nampunyo bungo malah nilonali nambah namo le putra dewi lalu ju ambo tinggal 3 bulan laloknya dulu tinggal 3 hari kapatangko di sini nambo mambik bungo nambo tibo di luarnya inyo tasinta malah seluruhnya soal karibui orang di sini ba itu bana katanya kini tasabui sejarah cara itu sahabat Sultan malah inyo nama japui nama bawa bungo masuk itu baru bakato malah naninyo si upiek putih inyo tadi nambah namo lelenggo geni ini ceko lenan diaya sarato mandekan ruang kami pak di badan diri ambo bukan Sultan Asrul malah suami ambo nang kami usale dikawinkan nang kami lah kawin jatuan kandung nambah namo malah Sultan Asrul itu bana katanya kini kami lah kawin sama so di negari kini kok kabar alik tuan jadi raja alik itu saja lah dilangsungkan nang kami lah sudah kawin baru tasabui cara itu indak tanggung berang ayahnya ini cuiko malah di Dubalang pejapui na Sultan Asrul hukum pancung di hari ini anak-anak ini tak lanakan balik lagu no itu bana katanya kini dihukum pancungnya hari kini satu tasabui cara itu Dubalang nangkanyo suruhnya japui na Sultan Asrul sadang takabe juga kini tatan malah di rumah jago satu dijapui kakak kandungnya lah tibo malah gore ke Dubalang masuk Sultan Asrul ka dihukum pancung detu enei bakato di sini Sultan Asrul kalau nyo kakak ya ka dibunuh kalau kakak ka dihukum pancung bayo kami na badusana japik dahulu malah diambo iyo malah sama sodolu japui lah kakak kontan kami nan tua malah jolong badukung nambah namo seti mak rasa tinggal di taluk kualo aye hitam mangko ka dibunuh lo kakak nan tangan
Itu mana katanya kini batu diaya dengan mandi landekan dua ngai. Itu bana malanya kini de ayah orang laulia de inyo niniknya orang mulia di saruk yang kumari diimbau dipanggil saja. Cincin di anak konten inyo indak kuno torantang lamu. Sekejap mato garak tibo sekejap mato inyo datang indak tarago kadipanggil cosutan balik di rantau ju. Labi tibo di hadapan ayah dan etong sama so itu. Nantuo siti mak rasa anak di putih limo kape sudah itu nasutan asrul tambah sama lai aja sultan asril. Nambonsu nasutan asril baru ditimbang waktu itu dikatokan dia kandung hukuman ayah hukum pancung. Bakato di sinan si upi siti mak rasa. Adik diambo ya kaduonyo sadang jorang lain salah labat timbang nan utang bisa kita baik. Apalagi adik jo kakak, apalagi anak jo bapak kok utang biar kadibang aye salah ditimbang labiedo. Kaili dan anak mayu barang kemudian anak pandakian dan curito malah sejarah Sultan Palembang sehingga iko ditamakan atuanai. Baladang malah mudik padang tampak di tanah malah serumpun pelo di tanah anak sanjorayu. Sultan Palembang sejarahnya sudahlah taman, tapi kawan-kawan usah ragu pulo rekaman baru laju. Orang dari dan kota baru Kaili anak sanjorayu asa keluar rekaman baru cetakkan muda setia juga detuanai. Kawale kota baru kemudian anak palo banda kemudian anak paneari. Kok lalape sobat ketingke ati kok basobok toko muda setia mencalik kasih pesanang hati adik kandung. Pucuk pau dan sularo pau pucuk mengkudu didayungkan diambil anak koto tu. Kinilah jauh sobat samo jauh kok rindu samo dimanunkan balik pita suaro kata dangayu lagi kandung. Pak Imandi kemudian anak ketapian kemudian sadang paneari antaba'ala badan kini sejak mulai pada rekaman kampung sari tajalang lahai
si Upi dan si Asam si Marbaru di para lawe. Kalau ingin capek bertamu dengan gangan berbalik pita ketinggian.